suis habillée comme ça, j'étais en train de faire des vidéos dans l'entrée, mais il y a Ryan qui arrive, donc on va voir sa réaction. Merde, il y a la clé sur la porte. Putain, je vais être obligée de lui ouvrir. J'ai enlevé la clé, mais je pense qu'il m'a vu. Il sort pas de la voiture en fait. Vas-y, ça y est. J'attends comme ça, nonchalamment. Oh waouh! T'es très belle, mon cœur. Il fait Sublimissime à voir ça. En fait, je savais que t'étais là. Chez Yoshi. Ouais, trop belle.